وعلى أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من المأذونين في التعبير واجعله من المأذونين في السماع. اللهم اجعل قلوبنا نقية تقية صافية برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Ha, jadi kito caro ni masalahnyo, nah, mari kito caro, nah, masalah fa'il. Apokoh takrif fa'il sakni tu? Ha, jadi pado lughat gapo yo puok ni? Nah, takrif fa'il pado lughat. Man aujadal fi'la ialah mereko yang mengadokan perbuate. Nah, mereko yang mengado perbuate ni umum, tak kiro lah samo ado kito mengado perbuate ataupun Allah Taala sendiri mengado perbuate, tak kiro lah. Itu tak kiro lah perbuate sakni tu. Ha, tak ado kiro perbuate tu besar ko, kecil ko, haluh ko, ataupun lagu mano. Ha, dikatokan perbuate. Ha, semato-mato seore mengado perbuate, menimbul perbuate, menghasil perbuate, dikato al-fa'il. Adopun masalah fa'il tu pado istilah apo nyo makno fa'il? Ha, gapo dio fa'il tu? Huwal ismu, kali. Ha, huwal ismul marfu'u al mazkuru qablahu fi'lu, ialah isim, sebut tak isim, keluar fi'il, keluar haraf, lagi pulo isim marfu', yakni isim baris depe, samo ado marfu' ngan dhammah, ngan alif, ngan waw, tak kiro lah. Ha, lagi pulo disebutkan belum daripado dio tu akan fi'ilnyo. Makno tu fa'il ni, ha, satu kelimoh isim yang dirafu' lagi pulo jatuh selepah pado fi'il. Lagi pulo fa'il tu terbahagi ado berapo? Terbahagi ramai-ramai, ha. Yang pertamo fa'il. Yang pertamo fa'il isim. Ha, misalnyo gano weh? Qama Zaidun ataupun qama Zaidun, qama Zaidun, qama Zaidani. Ha, dan yang keduo fa'il isim gapo? Ha, isim dhamir, misalnyo gano weh? Darabu, darabna, darabta, kato gi lah. Ha, kito nok masuk caro pulo babul maf'ulil lazi lam yusamma fa'iluh. Ha, perhati. Babul maf'uli, ai haza babun aqadahul musannifu. Ini satu bab pado nok menyatokan akan bab ni yang membuat akan dio oleh musannif. Ha, babul maf'ulil lazi lam yusamma fa'iluh, ai haza babun aqadahul musannifu, wa hazal babu fi bayanil maf'ulil lazi lam yusamma fa'iluh. Jadi ini suatu bab yang membuat akan dio oleh musannif dan ini bab jugo pado nok menyatokan maf'ul. Akan gapo maf'ul? Maf'ul ni yakni perbuate yang diperlaku akan dio oleh fa'il, gitu. Gapo maf'ul? Maf'ul yakni perbuate hok yang dimelakukan, yang dibuat akan dio oleh fa'il, mako perbuate ini gi jatuh di atah seore, gi berlaku di atah seore tu dio panggil maf'ul. Kemudie maf'ul mano nok caro ni ni? Alladzi lam yusamma fa'iluh, yang tiado dinamo dan tidok dipanggil. Ha, dah. Fa'iluhu, akan fa'ilnyo. Nah, fa'il bagi maf'ul. Ha, makno tu maf'ul hok yang tidok disebut akan fa'ilnyo, fa'il bagi maf'ul. Ha, dah. Ha, situ soh belako dhamir emo kito tok lam yusamma fa'iluh, fa'iluhu fa'ilul gapo maf'ul ataupun fa'iluhu fa'ilul fi'li. Buleh belako tu. Dhamir soh belako nok rujuk tu. Tapi kito nok bedalil tok seh bedalil mi sangat lah, cumo nok royak wi demo beso denga. Ha, kalu nok bedalil tu buleh dhamir pado fa'iluhu tu buleh nok rujuk pado al-fi'li. Makno tu maf'ul hok tak disebut. Jadi lam yusamma gi paka ditadmin makno lam yuzkar. Tiado disebut akan fa'ilnyo, fa'il bagi maf'ul. Jadi fa'il maf'ul tu tak sebut. Dihazaf fa'il. Ataupun sebut tu fa'iluhu fa'ilul fi'li. Ha, buleh belako tu. Kalu kito tu fa'ilul fi'li tu asalnyo sebut kato fa'il, fa'il bagi fi'il, buke fa'il bagi maf'ul. Ha, kito tengok tu. Wa huwa, dan iyo, iyo al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh, ataupun dikatokan naibul fa'il. Ha, tok lu. Ha, tulih puak panda. Jadi ibarat ngan kato al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh, ini ibarat dan tuture bagi ulama mutaqaddimin. Buat itu. Ni ibarat dan tuture caro tutur, caro bercakap daripado ulama mutaqaddimin, daripado Sibawaih, daripado Khalil, daripado Kisai, daripado Zufar, puok ni yo kecek denge maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh. Yakni maf'ul yang tiado disebut akan fa'ilnyo. Mako tuture lagu ni ore panggil tuture ataupun ta'bir dan tulak ibarat bagi ulama-ulama mutaqaddimin. Adapun masalah ta'bir dan ibarat cakape bagi ulama mutaakhirin, yo tak ibarat lagu ni. Seperti Ibnu Malik, seperti Ibnu Hisham, yo tak ibarat nge kato al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh, yo ibarat nge kato naibul fa'il. Baik doh. Adapun ibarat kato naibul fa'il, ha, makno kato lafaz hok ganti daripado fa'il. Ibarat itu, naibul fa'il. Ha, setengoh daripado kalu kito gi tengok dale kitab Ibnu Aqil, Syarah Ibnu Aqil, ataupun gi tengok dale kitab-kitab lain, ibarat babu naibil fa'il ataupun bahsu naibil fa'il. Nok bahas akan lafaz hok ganti daripado fa'il. Mako ibarat al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh denge ibarat kato naibul fa'il, bendo tu lah dok? Bendo samo. Sebut kato qalam. Sebut kato qalam ataupun sebut kato penulih. Ha, qalam bahaso Arab, bahaso Melayu panggil penulih. Gapo dio? Ha, qalam ni untuk wak tulih. Ha, kito tahu qalam, ha, ore panggil bahaso Arab, bahaso Melayu kito kale. Ha, kale nge kole hok tu lah dok? Hok tu lah yo, bendo kito wak tulih. Qalam tu lafaz Arab, bahaso kito kole doh, bahaso Arab panggil qalam, bahaso kito kale. Ha, kale. Mano ni kale? Kemudie sebut kato maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh denge naibul fa'il, diri mano? Diri dihazafkan fa'il, pah tu gi ganti tepat fa'il denge maf'ul bagi fa'il. Tu dio panggil maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh ataupun naibul fa'il. Ha, tengok takrif dio. Wa huwa, dan iyo, iyo naibul fa'il ataupun al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh ni gapo dio weh? Al-ismu, ni takrif, ni takrif bagi naibul fa'il ataupun takrif bagi maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh. Wa huwa, dan iyo, iyo naibul fa'il ataupun al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh. Al-ismu ialah keno ke isim. Ha, kait denge kato isim. Sebut kato isim, mako keluarlah fi'il, keluarlah haraf. Tak dok nok pado kelimoh haraf hok jadi naib fa'il. Tak dok nok pado kelimoh fi'il jadi naib fa'il. Nok pado kelimoh isim. Perhati molek, lake nu. Lagi pulo isim tu al-marfu'u, yang dirofukkan dio. Isim hok rofuk doh. Pah tu rofuk tu pecoh lah otok kito lalu lah. Ado kalo rofuk nge domoh, ado kalo rofuk nge alif, ado kalo rofuk nge waw, ado kalo rofuk nge waw. Ha, denge nun. Ha, tu caro tu. Deh. Sebut kato isim rofuk, isim supo nge fa'il. Sebut kato isim tu isim rofuk, isim barih depe, ataupun isim rofuk denge domoh. Ha, supo yo fa'il nge naib fa'il. Tapi tengok tepat tak supo. Ni dio panggil faslun fit ta'rif yang keduo. Musannif sebagai nok menyekati, takut bendo luar kande masuk dale kande. Mako musannif wak ri denge dobit denge kande dah nah. Ha, naib fa'il ni, alladzi lam yuzkar. Ha, ni tepat tak supo fa'il nge naib fa'il ni. Ni dio panggil faslun fit ta'rif. Yang ni pagar takut bendo luar kande masuk dale kande weh. Ha, nok kecek bahaso kapung budak-budak tu. Kemudie naib fa'il ni, alladzi lam yuzkar, yang tiado disebut. Ha, tiado disebut. Ma'ahu, sertonyo, serto allazi. Domir tak molek. Alladzi lam yuzkar, yang tiado disebutkan sertonyo, serto allazi, serto naib fa'il, serto maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh, tiado disebut ke? Tiado disebut, ha, naib fa'il bagi lam yuzkar. Fa'iluhu, akan fa'ilnyo, fa'il bagi naibil fa'il ataupun fa'il bagi allazi. Pehe ni? Kalu dulu, kalu sebut kato fa'il, nak isim marfu', isim pah tu rafu'. Ha, pah tu isim rafu' tu sebut sebelum fa'il tu gapo dio weh, ha, ramai-ramai. Sebut gapo? Fi'il. Ado masalah fa'il dulu, makno kato dio isim marfu'. Lagi pulo dio tu disebut akan yusamma fa'iluh, dio isim marfu' jugo. Tapi makno dio tu tak disebutkan fa'il dio. Ha, adapun fa'il tu sebutkan fi'il belum pado dio. Adapun naib fa'il tak sebutkan fa'il. Makno tu hazaf fa'il tu baik, mako mek maf'ul gi letok tepat fa'il. Sebab tu panggil naibul fa'il. Ganti daripado fa'il. Pehe nah? Ha, tengok lagi dulu. Fa in kana, nah, kito tengok nah, fa in kanal fi'lu madiyan, ai fa fihi, mako sabit padonyo. Ha, tengok ni, kito tahu lagu ni, ha, tengok. Daraba, misal mudoh-mudoh, ha, sampai dengar sokmo. Daraba, ha, asal gini. Kalu fi'il bino fa'il. Daraba Zaidun. Daraba Zaidun Amran. Ha, kito kato daraba Zaidun Amran. Daraba kelimoh po wi ko daraba? Fi'il po daraba? Fi'il madi. Zaidun kelimoh po ni? Isim lagi pulo, isim i'rab jadi po bagi daraba, nisbah daraba? Jadi gapo? Ya, sebab po panggil fa'il, sebut belum pado dio akan kelimoh po? Kelimoh fi'il. Mako Amran tiko ni jadi maf'ul dio. Kemudian caro kito nok wak fi'il bina majhul ataupun nok wi timbulkan kelimoh naibul fa'il. Caro kito nok wak jadi kelimoh tu naibul fa'il, dio tu isim marfu' tapi tidok disebutkan fa'il. Tapi ketiko ni kito keno uboh sighah dio. Daraba keno gi jadi duriba. Duriba buekan masalah Zaidun tubik, mako ganti Amran pado tepak Zaidun. Mako amale pun samo jadi duriba Amrun. Mako Amrun ketiko ni namo naibul fa'il. Lafaz dan satu perkaro yang ganti daripado fa'il. Fa'il asal Zaidun, bue Zaidun tubik, ganti Umar, ganti ke maf'ul pado tepak fa'il. Apabilo ganti maf'ul pado tepak fa'il, namo naibul fa'il. Mako naibul fa'il ni isim dak? Isim. Rafa' dak? Rafa'. Tapi dio isim rafa' yang dihazaf, tidok disebut akan fa'ilnyo. Ha, tengok dulu. Misal tu. Fa in kanal fi'lu. Nah, fa tu kito akan fa gapo? Fa tafsil. Ai fa fihi tafsilun. Mako sabitlah padonyo, ai fi naibil fa'il ataupun fil maf'ulil lazi lam yusamma fa'iluh. Ha, Anis. Mako sabitlah padonyo, pado naibil fa'il ataupun fil maf'ulil lazi lam yusamma fa'iluh. Ha, tafsilun, ado huraian dan ado tafsir satu persatu lagi. Tafsir gano? In kanal fi'lu madiyan. Jiko adolah fi'il dio tu fi'il madi. Ha, masalah ni supo ni, kito tahu fi'il madi ke fi'il mudhari' ni? Daraba ni fi'il madi, fi'il mudhari' weh? Daraba fi'il madi, fi'il mudhari'? Madi. Mudhari' yo keno bunyi gano? Bunyi, keno bunyi gano fi'il mudhari' yo? Yadribu. Kemudian dio kato jiko adolah fi'il dio tu fi'il madi, caro kito nok wak fi'il bina majhul ataupun nok kepado naib fa'il ataupun maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh. Ha, jawab in kanal fi'lu madiyan, jawab, jawab. Jawab bagi in syartiyah. Dumma awwaluhu, nescayo didomoh akan awalnyo, awal fi'il madi. Ha, kito keno domoh awal bagi al-madi, al-fi'li madi. Wa kusira ma qabla akhirih, dan kito keno kasrah akan harah, akan bare, ma qabla akhirih, yakni akan barang, yakni harah. Ma ai minal harfi. Tak situ. Wa kusira ma, dan dikasrah akan barang, ai akan harah. Murad ngan ma ai minal harfi. Dikasrahkan akan barang, akan harah. Sabata wastaqarra qabla akhirih, yang sabitlah ia, ia harah qabla akhirih, akhiril fi'lil madi. Ha, kalu fi'il madi, apabilo kito nok buat yo bina majhul, dan kito nok kepado naibul fa'il, mako kito keno ubohkan sighah fi'il madi gi kepado domoh awal, kasrah belake nah. Ha, sini kito tengok daraba Zaidun, asalnyo daraba Zaidun Amran. Kemudian tiko ni kito nok pado naib fa'il. Mako tiko ni sighah yo kito keno uboh. Keno uboh sighah fi'il madi, keno gi domoh awal, kasrah belum pado akhir, mako dibuekan masalah ga? Ha, akan masalah ga? Masalah fa'il. Mako kalu daraba ore panggil fi'il bina fa'il. Kalu duriba ore panggil fi'il bina majhul. Ha, dah. Domoh awal, kasrah belum pado akhir. Gi lagi. Wa in kana mudhari'an. Dan jiko adolah ia, ia al-fi'lu. Kito situ rame dah. Wa in kana ataf pado in kana masuk wa fa. Wa in kana mudhari'an, dan jiko adolah ia, ia al-fi'lu mudhari'an. Ha, fi'il tu fi'il mudhari'. Ha, dah. Dumma awwaluhu, didomoh akan dio. Ha, dah. Dumma awwaluhu, didomoh akan dio, akan awal fi'il mudhari'. Wa futiha ma qabla akhirih, dan difathah akan harah yang sabit belum daripado akhirnyo. Akhir bagi apa? Wa futiha ma, dan difathah akan barang, akan harah, qabla akhirih, ai sabata qabla akhiril fi'lil mudhari'. Nah, bi kat tu. Ha, tadi kito hurai, kito wak kesimpule. Ha, tengok gi lagi. Wa huwa, dan iyo, iyo naibul fa'il ataupun al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh, ala qismaini, kainun, adolah iyo di atah duo bahagi. Ha, deh. Munqasimun ala qismaini. Dibahagi akan dio di atah duo bahagi. Mano duo bahagi? Zahirun. Ha, baco zahirun pun buleh tu. Kalu kito baco zahirun, i'rab dio jadi khabar mubtada mahzuf. Sebab dio baco zahirun atau baco zahirin. Ha, zahirin jadi badal pado qismaini. Wa mudmarin. Naib fa'il pun terbahagi duo, ado isim zahir, ado isim dhamir. Fadh-dhahiru ai iza aradta ma'rifata zalika kullin minhuma, apabila engkau nak mengenali akan tiap-tiap satu daripada kedua, daripada naib fa'il hok isim zahir, naib fa'il hok isim dhamir. Fadh-dhahiru fa aqulu laka, maka aku nak katolah bagi engkau tana, adh-dhahiru ai naibul fa'ili al-ismudh zahir. Buleh jugo. Ataupun kito kato adh-dhahiru ai al-maf'ulul ladzi lam yusamma fa'iluh al-ismudh zahir. Maka bermula naib fa'il ataupun maf'ul yang tidak disebutkan fa'il isim zahir. Tengok weh, jangan nega. Nahwu qaulika, ialah seumpama engkau kata nah, duriba Zaidun. Ha, duriba Zaidun. Apabila sighah fi'il madi kito nok pado naib fa'il, nok pado maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh, kito keno uboh sighah. Lafaz fi'il madi keno gi dhammah ke awal, kasrah beloh akhir. Tengok, duriba. Ha, fi'il mudhari', wa yudrabu Zaidun. Pasal nah, dipukul akan Zaid. Telah lalu. Wa yudrabu, ha ni keno uboh fi'il mudhari', dhammah awal, fathah sebelum pado akhir. Wa yudrabu Zaidun. Wa ukrima Amrun. Ha, yo tulih Amrun tu wa ado belake tu, wa ado sebab ado Amrun. Nah, yo tulih umara bek lain, nah tengok lah lafaz Arab. Lafaz Arab yo tulih umara, yo tulih bek tu ismul lazi la yansarif, umaru. Kalu Amrun hok dale kitab nahwu yo tulih wa. Ha, yo tulih wa gitu. Amrun. Tak rupo tu. Kalu dale kitab hadis, qala Umaru ibnu Khattab, yo tulih bek Umaru, tak ado wa. Tapi sebut tak Amrun dale kitab nahwu ado wa. Ore panggil wa curi wa Daud. Waw tu curi wa Daud. Tengok tiko Daud tu tak ado wa, tengok. Dawuda. Asal Daud, Daud duo ni, kalu panggil Daud ni ado duo wa. Dawuda. Pah tu wa so lagi pia, yakni Umar curi wa Daud. Umar curi wa Daud. Umar curi wa Daud. Nah, wa duk pado Umar ni wa Daud doh. Sebab tulih wa so yo. Ha, pah tanyo, pah wa duk pado Umar tu wa pia? Wa, wa Daud. Pah tu Umar curi ambik tok dio. Ya lah. Ha, ore panggil wa Umar. Wa Umar. Buke wa Umar, wa Daud, tapi Umar curi wa Daud. Ha, sebab tu ore panggil nok bezo Umar dale hadis, Umar hok sahabat Nabi ngan Umar dale kitab nahwu tu. Nah, ha, sebab apo dale kitab nahwu sebut jaa Zaidun wa Amrun, ra'aitu Zaidan wa Amran, ra'aitu Zaidan wa Amran. Tu main kalimah tu, tak royak kalimah lah. Kalu kito ngaji le pasal tu, mani manak cucai tu ke? Mani manak cucai, mani manak cucai สังข์ทอง. Yo ado kelebihe yo. Sebab apo สังข์ทอง ni yo beranok le bungo telipok. Pah ore Siye ni yo pujo sangat bungo telipok. Gapo? Yo ni ดอกบัว. ดอกบัว ni yo pak yo pujo sangat-sangat. Yo pujo sebab tu ดอกบัว ni tengok wak gapo ดอกบัว keno ado. Sebab ore Siye yo pege sangat ngan ดอกบัว. Pah puok kito, jaa Zaidun wa Amrun, jaa Zaidun wa Amrun. Kok mano nok? Ha, sebab apo ulamo-ulamo nahwu dio buleh pilih Zaidun wa Amrun? Ha, cubo kito pikir, Zaidun daripado zada yazidu makno tamboh. Zada yazidu ziyadah. Ziyadah, ziyadah, ziyadah. Pah tu Amrun, umo, umo, umo. Sebab umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat yang pendek umo, yang panok umo. Pah tu mano? Dale umo pendek ni, mitok wi Tuhe tamboh umo. Tamboh bajik ke le umo. Tamboh, jaa Zaidun wa Amrun, ra'aitu Zaidan wa Amran. Ya Allah, tambohlah umo umat ni. Ya dah. Pah tu Umar, Umar curi wa Daud. Ha, tu kesimpulan ulamo nahwu yo pilih, jaa Zaidun wa Amrun, ra'aitu Zaidan Amran. Mitok panjangkelah umo bagi umat Nabi ni. Panjangkelah umo umat Nabi ni. Zaid daripado zada yazidu ziyadah. Amrun daripado umrun. Umur tu. Ha, tu dio. Pah tu gi lagi. Dio kato wa ukrima Amrun, dan dimulio akan Umar. Ha, dimulio, dibuat baik akan Umar. Wa yukramu Amrun, dan dimulio akan Umar. Ha, tu dio panggil naib fa'il ataupun maf'ulul lazi lam yusamma, hok isim zuhir. Yang tunjuk di atas cokoh seorang Umar tu. Cokoh Zaid tu. Diri Zaid tu nyato-nyato, tak dok gi kok lain, tak teh. Sebut kato ukrima Amrun, dimulio akan Umar. Umar tu lah. Umar hak tepi rumoh demo tu. Yo tak gi pado Umar yang lain. Ha, dah. Sebab yo isim yang tertotok. Nah, isim yang ternyato dan pulo royake dio tu nyato-nyato sebabnyo. Misalnyo kito tahu paling kito ni, ukrima Ridwan Terbok, dimulio akan Ridwan Terbok. Pah yo teh kok lain lagi lotok kito. Oh, dio no dok tepi ni ni. Pah sebut kato duriba. Nah, duriba Jihan, dipukul akan Jihan. Mano Jihan? Yo tak teh doh kok lain. Ibu cokoh tu. Diri yo. Kenapo dipukul Jihan? Malah ngaji. Neh. Malah Jihan. Ha, ye. Ubat parang kek kiri ni. Malam ambik ubat parang. Ha, deh. Pah tu disimbul akan air, akan Lutfi, kenapo? Berakhir tido. Nampak ke, weh? Baru nampak duk bergaru tu, weh, ni. Khabar lagi? Khabar dah. Wal mudmaru, dan bermula isim dhamir. Ai wa naibul fa'ili al-ismul mudmaru. Buat kita semua. Ini hari ngaji sakit tekok pagi ni. Oh, sakit deh. Nak kacau-kacau tekok tubik soro doh pagi ni nah. Berdoa insya-Allah minta widah bih ha deh. Ha, nak buat dah. Wal mudmaru wa naibul fa'ili al-ismul mudmar. Dan pula naib fa'il isim mudmar nahwu qaulika duribtu, dipukul akan daku. Bahasa anu lah, dipukul akan daku. Daku tu tak tahu sapo yo. Kalu tak tengok depe, tak dok cokoh depe, tak tahu. Wa duribna, dan dipukul akan kami, pasal anu molek. Wa duribta, dipukul akan dikau, wa duribti, wa duribtuma, wa duribtum, wa duribtunna, dipukulkan duo ore engkau, duo ore kamu, wa duribtum, dan dipukulkan kamu, wa duribtunna, dipukulkan akan kamu perempuan, wa duriba, dan dipukul akan dio, wa duribat, dan dipukul akan dia perempuan. Hok sani duriba, takdirnyo huwa, fa'il. Kelik pada laki-laki, laki-laki tu piyo Zaid Umar tak tahu. Wa duribat, dan dipukul akan dio, akan seorang perempuan. Fatimah ke Halimah ke Syarifah tak tahu. Dok mustatir tak nyato weh. Wa duriba, dan dipukul akan keduanya. Wa duribu, wa duribna. Ha, tengok. Ha, jadi pelajar semua, ha, tengok molek, kito tengok molek nah, bagi nah. Ha, apo dok ingat lah esok ni semua deh, apo dok ngaji nahu ni, tutup paki mano kito tak tahu gok deh. Ha, minta wi Tuhe terbuka lah bagi kamu semua jadi ulama masa depan deh. Ha, insya-Allah, nah, ni ilmu nak jagokan ulama, nak jagokan Quran dan hadis ni bukan ilmu tamada. Nah, nahu soroh ni ilmu nak kaji Quran, alat-alat untuk Quran dan hadis. Bagi tok paki semua, tak dak kira lah. Tok paki pun Jawi ko, tok paki mano-mano Dalo ke, Padang Pusu ko, ataupun tak kira lah tok paki ado le Petani, ataupun puok duk ko Mesir duk ngaji, tak dak cara lah. Nah, ngaji. Nah, sebab dulu maso kito maso duk Suria dulu duk baconyo. Ha, musim cuti 3 bulan kito baco habih lapan buah. Lapan buah kitab lalu. Nah, mako CD kito ado di Urdun, CD kito ado di Mesir. Nah, hok baco maso duk Suria maso 10 tahun, 20 tahun dulu. Ha, baco Mesir katut tu habih lapan buah, lapan buah ado matan Jamiah, ado matan Mino, adonyo Mukhtasar, adonyo Syekh Khalid, ado gapo lah, banyak lah. Ha, daripado kitab Faridatul Faraid po itu ni nah. Ha, mako ni semuo kito minta tengok hok puok-puok tengok lah esok semuo ni nah. Minta jadi naf'at bagi sayo, ha, dan bagi kamu semuo. Minta jadi ilmin yuntafa'u bihi. Hok Nabi kato, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi." Dia ambil naf'atkan dengan dia. Ha, tengok. Nah, kito bercaronyo, ha, kito ambik simpul sikit lagi ni. Ha, habih bab ni, esok kito masuk bab mubtada nah. Ha, cubo tengok kito masalahnyo, nah, babo tulung, nah, hantar gapo ni? Hantar gapo? Kalu hantar hok dobek kepado sayo, nah, hantar mano weh beo? Kalu tak apolah hok dobek tu kito hantar mula kito pakai turun dale Face tu turun sekaligus nah pado sayo nak hantar dobek tu insya-Allah. Kito hantar dale Face sekaligus. Ha, sebuah kitab ni kito habih kito akan kupah kito tubik sekaligus dulu dah. Nah, ha, tak usah bimbe, usah bimbe. Be alim cerak lebih ngaji be ni. Ha, insya-Allah nah. Dan bahasanyo al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh. Nah, ha, dah. Ini kito dok bahas masalah maf'ul, yakni suatu perbuate yang jatuh di atas seore, yang diperlaku, yang dibuatkan dia oleh fa'il. Pehe molek? Sebut kato maf'ul, makno perbuate fa'il tu jatuh atah dio. Misalnyo perbuate pukul jatuh atah Umar, nah perbuate tulung jatuh atah seore. Masalah maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh. Maf'ul tak disebut akan fa'ilnyo. Gapo ni? Ini ore panggil ibarat lagu ni jadi panje, jadi ยาว panje ni. Ibarat ulama mutaqaddimin panje. Makno ore panggil ibarat lagu ni tuture dan pulo kato takbir bagi ulama mutaakhirin seperti Khalil, seperti Sibawaih dan seperti orang-orang dulu daripada mereka lagi. Nah, ha tu. Pah tu ulama mutaakhirin yo nok ringkaskan, yo nok pendekkan ibarat pada al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh seperti mace daripada Al-Imam Ibnu Malik dale kitab Ibnu Aqil, nah, dale kitab Ibnu Aqil, Syarah Ibnu Aqil, nah, naibul fa'il. Lafaz hok yang ganti daripada fa'il. Mako ibarat ulama mutaakhirin semace Imam Ibnu Malik ini al-akhsaru, lagi pulo gapo, terlebih ringkas dan terlebih pendek, terlebih ringkas dan pendek daripada ibarat dengan kato al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh jadi panje. Mako nok ringkasnyo kato naibul fa'il, lafaz yang ganti daripada fa'il. Dah. Ha, dah. Nah. Pah tu kato gapo? Suara di Fatani Darussalam jelah. Oh, tak apo, jelah, alhamdulillah. Ha, pasal dio lah puok-puok ni nok ngaji kok yo pun dah. Kemudian naibul fa'il dengan kito tok lepah lagi tok, hok ibarat dan tutur kato dengan kato al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'il, hok ni panje. Ni ulama mutaqaddimin. Dan ibarat dengan kato naibul fa'il ini daripada ibarat tuturan dan takbir pada ulama mutaakhirin, nah, semace Ibnu Hisham, semace Syarah Ibnu Aqil. Kemudian naib fa'il ni, wa huwal ismul marfu'ul lazi lam yusamma fa'iluh. Ha, lam yuzkar ma'ahu fa'iluh. Ha, mako kito tengok ni, dio panggil takrif bagi masalah naib fa'il. Ising. Ha, sebut kato ising kito pehe, buke fi'il. Ha, satunyo ising. Yang keduo, pada takrif musannif hari ni, al-marfu' ni ore panggil faslun fit ta'rif. Lagu ni kalu kecenyo, ore panggil faslun fit ta'rif. Ini ore panggil paga pada takrif. Ha, takut bendo luar kande masuk dale kande. Ising, tapi ising marfu', buke nasab, buke jar. Ha, ni ore panggil nok kande, kande, kande. Ising, sebut ising, buke fi'il, buke harah. Ising tu, ha, nok peranak lagi, nok perkecik lagi, lagi pulo nok paga lagi, takut bendo luar pada kande masuk dale kande. Bendo luar takrif masuk dale takrif. Mano? Al-ismul marfu'. Ore panggil faslun fit ta'rif. Nok mengkandekan ising rafu'. Rafu' tak kiro lah, rafu' ngan ado waw, rafu' ngan dhammah, rafu' ngan alif, tak kiro lah. Asal ising rafu'. Ha, dah. Lagi pulo kande yang keduonyo, alladzi lam yuzkar ma'ahu. Ore panggil faslun fit ta'rif ats-tsani. Ising tu allazi lam yuzkar ma'ahu fa'ilu. Ising yang tidak disebut akan gapo? Fa'il sertonyo. Tak sebut fa'il. Adapun fa'il dulu, makno kato ising marfu', tapi disebut belum pada dio tu akan fi'ilnyo. Tapi masalah naib fa'il ataupun maf'ulul lazi lam yusamma fa'ilu, ising marfu'. Lagi pulo ising marfu' yang tak sebutkan naib fa'il sertonyo. Mano? Nahwu qaulika duriba Zaidun. Nah, duriba Zaidun. Makno kato Zaidun, ha, tengok, ising lah, ising, ha. Ising. Lagi pulo ising ni marfu'. Lagi pulo ising marfu' ni tidak disebut dak fa'il yo. Ha, ore panggil allazi lam yuzkar. Tidak sebut nagak serto dio akan fa'ilnyo. Ha, lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu. Tak sebut serto dio akan fa'ilnyo. Fa'il tak sebut. Sebab apo tiko ni? Asalnyo daraba Amrun Zaidun, mako dibuekan lafaz Amrun, mako gi ganti Zaidun pada tempat Amrun, ore panggil hazafkan fa'il, tak sebutkan fa'il tiko ni. Hazaf fa'il, kade-kade kerano maklum, kade-kade kerano beci, kade-kade kerano jahil. Supo no, khalaqallah. Asalnyo khuliqa kan. Ha, bagi dale Quran tengok kan. Ha, kato nah. Ha, setengoh daripado tu, ha, ibarat banyok nah, tak ado sebutkan fa'il. Kerano apo? Kerano apo tak sebut fa'il? Kerano maklum doh. Ha, dah. Mano kito kato setengoh daripadonyo khuliqa, dijadi akan dio. Sapo dio jadi? Allah lah. Jadi langit dan bumi. Pahano tak sebut fa'il? Oh, kerano maklum doh, tak sebut pun tahu doh. Piyo menjadi alam langit bumi? Allah lah. Kade-kade ore panggil tak sayo sebut nah, kerano beci dio doh. Malah sebut pun fa'il yo ni. Dah. Ha, kade-kade kerano nok susuk fa'il tu. Ado jugo. Kade-kade kerano masyhur bedoh. Latah doh tak sebut tak apo doh. Ore tahu doh. Katonyo, ha, masalah tak sebut tak ado apo. Nah. Kemudie, ha, syarat bagi fi'il kito nok bino bagi maf'ul ataupun bagi majhul. Ha, ni syarat setengoh daripado. Tak ado ori sini. Kito tengok dale kitab besar. Wa huwa fi'lun muta'addin. Fi'il hok kito nok bino maf'ul ataupun kito nok binokan ado naib fa'il, mako syarat bagi fi'il tu keno fi'lun muta'addin. Fi'il tu fi'il mutaaddi. Kenapo fi'il mutaaddi? Fi'il hok ado maf'ul. Li'annahu yahtaju ila lafzin naibi. Kerano bahasonyo, nah, fi'il mutaaddi ni, yahtaju, berhajatlah ia, ila lafzin, kepado lafaz, an-naibi anil fa'il. Kerano bahaso fi'il bina majhul ni fi'il yang berhajat kepado lafaz hok yang ganti pado fa'il. Gapo gampang lafaz ganti pado fa'il? Yakni keno pado maf'ulun bih. Jadi serupo ni, asalnyo duriba Zaidun, asal daraba Amrun Zaidan. Lepah tu apabilo nok wak naib fa'il, mako perlulah di situ nok pado maf'ul. Maf'ul yang ganti daripado fa'il tu. Ha, dah. Wa ammal fi'lul lazim fala yasihhu al-mabniyyu lil maf'uli. Dan adapun fi'il lazim tok buleh kito nok bino fi'il bino majhul, fi'il bino maf'ul tok buleh. Kerano apo? Kerano fi'il bino lazim la yakunu maf'ulan naiban anil fa'ili. Kerano fi'il bino lazim, yo takdok fa'il. Yo ado fa'il so yo. Maf'ul dio takdok. Supo mano? Nahwu jalasa Zaidun. Telah duduk oleh Zaid. Zaid semato-mato duduk. Bahkan perbuate duduk jatuh atah Zaid. Nok kato, julisa Zaidun buleh dok? Tok leh. Sebab maf'ul yo takdok nok ganti pado Zaidun. Ha, kito gi lagi. Kemudian masalahnyo, wa iza buniyal fi'lu lil maf'ul fa fihi tafsil. Mako kalu kito nok buatkan fi'il tu bino maf'ul, fi'il tu bino majhul, ha, in kana, ado tafsil, ado huraie satu persatu jika adolah fi'il tu madiyan, fi'il hok kito nok wak bino maf'ul, ataupun nok pado naib fa'il, hazafkan fa'il, nok ambik pado naib fa'il, tapi fi'il tu fi'il madi. Ha, dumma awwaluhu, keno dhammah awal weh. Wa kusira ma qabla akhirih, dan dikasrahkan akan haraf sabit belum pado akhir. Mano? Duriba Zaidun. Ha, dhammah awal, lepah tu kasrah haraf, yakni ra yang sabit belum akhir. Mano haraf belum akhir? Ra. Mano haraf akhir? Keno pado ba. Dhammahkan awal keno pado dha, lepah tu kasrah sebelum daripado haraf akhir. Nah, mako jadi duriba Zaidun. Pasal makno Jawi, dipukul. Dipukul, buleh kena tahu ni fi'il bina majhul ni. Kalu sebut tu memukul, memukul, hok tu fi'il bina fa'il. Hai molek, caro pasal makno. Kalu pasal makno daraba, ha, kito kata daraba Amrun Zaidan ataupun daraba Zaidun Amran. Telah memukullah oleh Zaid akan Amar. Kalu memukul, bukan dipukul. Kalu sebut tu memukul oleh Zaid akan Amar, hok ni buleh kito kena caro mudah-mudahnyo fi'il bina fa'il. Kalu sebut kato duriba Zaidun, dipukul, ni buleh kito kena kato fi'il ni fi'il bina majhul. Nah, caro pasal makno. Nak reti tu nah. Nah, duriba asalnyo wal aslu daraba Amrun Zaidan. Ha, caro buat tengok. Daraba Amrun Zaidan. Fahuzifal fa'il. Buekan fa'il tubik. Bue Amrun tubik. Ha, caro buat. Ni kito oyak pakoh-pakoh ni. Caro ringkase. Fa'il tu allazi huwa Amrun. Thumma uqima. Kemudian kito gi berdiri, gi letak akan Zaidan ni, maf'ul ni. Naibul fa'il. Thumma uqima naibul fa'il, kemudian kito gi diri, kito gi mendiami, gi letak akan naib fa'il, yakni keno pado maf'ul, yakni dikatakan Umar. Kemudian kito gi letakkan Zaidan hok yang dikata maf'ul ni, kito gi letak muqamahu, pado tepatnyo tepat Amrun, yakni tepat fa'il. Kemudian apabilo kito nah, hazafkan fa'il, kito ambikkan naib fa'il, yakni dikata maf'ul, gi letak tepat fa'il, wa fa'u'tiyat ahkamuhu ilaih, maka diberi akan segala hukum-hukum fa'il ilaihi, kepadanya, kepada naibil fa'il. Wilah hukum dianya. Hukum fa'il ke? Rafa'. Maka naib fa'il pun kena rafa'. Hukum fa'il dia umdah, dia bukan fadlah. Ha, maka hukum naib fa'il pun kena umdah juga. Fa'u'tiyat ahkamuhu ilaihi ay ila naibil fa'il. Gapo hukum bagi fa'il? Minar raf'i, daripada rafa', wal umdati, dan umdah. Makno nak hazaf tak boleh. Ha, dah. Duriba Zaidun, maka Zaidun beramal ya serupa dengan Amrun dulu. Rafa'nyo, umdahnyo, dah. Ha, maka ketika ni apabila nak buat pada naib fa'il, maka lafaz sighah kena ubah lalu dah. Kalau bila kita nak kepada naib fa'il, maka wasti lah, ka wajib lah pada masalah fi'il madi, kena ubah awal jadi dhammah dan sebelum pada akhir kena jadi kasrah. Kalu fi'il mudhari', wa in kana mudhari'an dumma awwaluhu wa futiha ma qabla akhirih. Kalu masalah fi'il tu fi'il mudhari', kita nak buat bina majhul weh, fi'il tu mudhari'. Ha, kita nak pada naib fa'il, dhammah awal, fathah sebelum pada akhir. Wa futiha ma qabla akhirih, difathahkan haraf sabit belum akhir. Mana? Nahwu qaulika yudrabu. Baca lah, bina majhul dah. Yudrabu. Hak bina fa'il bunyi yadribu. Maka ketika kita nak naib fa'il, dhammah awal, Patah ra sebelum pada akhir ialah ra. Jadi yudrabu. Asalnyo yadribu Amrun Zaidan. Lepah dah tu fahuzifal fa'il, hazaf Amrun, thumma uqima Zaidun. Lepah tu kito gi letok akan Zaidan, maka dikatokan naib fa'il maf'ul muqama Amrin, ialah pado tepak bagi Amrin, fasara yudrabu. Uboh lafaz, lepah tu jadilah naib fa'il tiko tu. Pasal makno dipukul akan gapo? Dipukul akan Zaid. Lepah tu misal naib fa'il terbahagi duo. Nah, hok ni al-aqsar, terlebih ringkah dan terlebih terang, terlebih nyato daripado ibarat antaro al-maf'ulul lazi lam yusamma fa'iluh. Ha, misal naib fa'il hok isim zahir, nahwu qaulika duriba Zaidun. Isim zahir ni nyatonyo keno atah Zaid tu. Wa yudrabu Zaidun, nyato atah sore Zaid tu. Ha, wa ukrima Zaidun. Hok isim dhamir mano? Naib fa'il. Nahwu qaulika duribtu, dipukul akan daku. Daku piyo? Kalu tak tahu, tak tahu piyo. Kalu tak dok tengok, piyo aku tu. Wa duribna, dipukul kami. Kami tu sapo? Kami tu masuk Abdullah, masuk Bakar, masuk Zaid, masuk Umar ke piyo? Hang keno tengok lah. Kalu itu tu sembunyi, dilalah yo sembunyi. Ha, qada dulu. Kama dikato wallahu a'lam. Nah.